Bon bini na Aruba Bank. Laga nos siña bo kon pa hasi uso di e sako di deposito korektamente. Esaki ta nos sako di deposito. Esaki ta nos resibo di deposito. Esaki ta e formulario di registrashon. E formulario di registrashon ta wòrdu usá solamente si tin mas ku un resibo den e mesun sako di depósito. Mi ta usa un resibo di depósito pa florin i un resibo di depósito apart pa dòlars. Mi ta konta tur plaka huntu pa por yena mi resibo di depósito korektamente. Mi ta pone solamente e plaka i e resibo di depósito kla pa entregá. Ora mi risibí tur e envelòpnan ku nan resibo di depósito den nan for di kada kahera, mi ta anotá tur e sumanan riba e formulario di registrashon pa asina konfirmá e suma total ku lo wòrdu mandá banko. Awor mi ta akumulá tur e efektivo ku mi a risibí di kada kahera, mi ta saka tur kos for di e envelòp, mi ta pone e biyetenan huntu i korektamente pa asina Manda tur kos den un solo saku di depósito. Tur biyete mester ta den e mesun direkshon. No ta usa tape, paperclip, nit òf kualkier opheto ku ta mantené e biyetenan huntu. Tur moneda mester wòrdu entregá den ròl. Usa papelnan fuerte pa asina evitá ku e ròlnan ta kibra. Si tin monedanan lòs ku no ta forma un ròl, por hinka esakinan lòs den e sako di depósito. Tur plaka akumulá di kada kahero por wòrdu entregá den e mesun sako di depósito konhuntamente ku e formulario di registrashon i e resibonan di depósito.